Kalau kita bicara tentang warna ayam yang paling digemari, hampir semua penghobi pasti sepakat menyebut satu nama, ayam warna kumbang. Warna ini sudah lama dikenal sebagai primadona, bukan hanya karena keindahannya, tapi juga karena kesan gagah dan wibawa yang dipancarkannya. Dengan bulu hitam pekat berkilau, ayam kumbang sering dianggap sebagai warna yang sempurna, elegan, dan tak pernah membosankan. Nah, di video kali ini, kita akan membahas tuntas tentang ayam warna kumbang. Mulai dari ciri khasnya, filosofi yang melekat, hingga mengapa ia selalu menjadi primadona bagi setiap penghobi ayam, baik pemula maupun yang sudah berpengalaman.